Video yathu ya lero tionesana mmene tingagwirisire ntchito kafeja kamene kamakhala mfoni mwathu kamene timatha kumagwiritsa ntchito foni yathuyo titayang'ana kumbali. Mwina kumangodina pakuti foni ikutiuza kuti pamene mulipo ndi pakuti. Ndiye tatene ndikuoneseni kuti timatani. Ndiye chomwe mumayenera kuchita ndikupita ku settings, kenako museseresa m'munsi ndikupita apa pa accessibility, kenako talkback ndi mupanga turn on apa ndikupanga allow. Ndiye paliponse pamene mungapange click ngati pali mawu kaya ndi button kaya ndi symbol imakufotokozerani kuti mwapangapo ndi pakuti. Mwachitsanzo tikapanga click apa. When TalkBack is on, it provides spoken feedback so that you can use your device without looking at the screen. TalkBack is intended for situations or people who have difficulty seeing the screen. Ndiye amakufotokozerani paliponse. Kaya ndi message amakuwerengerani. Kaya mwapanga apa. Back button out of list window navigation bar. Home button. Battery and device care, storage, memory, device protection in list 35 items. Ndiye uyu ndikuti amagwira ntchito moteremo. Ndiye komano ukamagwiritsa ntchito application uyoyo katachidwe kapa screen kamasiyana. Ukafuna kuti zinthuzo zikwere mmwamba umagwiritsa ntchito zala ziwiri chonde. Kusisa kapena kukweza. Kaya kufuna kuti upange click pamalo ngati tingweza kuti pa display pa chonde. Umenera kuti upangepo double tap kuti ubwinyepo kawiri mosataniza. Ndi pameneno imasekula. Ife kuti ukapanga click kamozi sisekula ife kuti imenera kuti ikwerengere kuti pamene wapondapo ndi pakuti. Ukapangapo no double tap chonde pameneno imasekula. Ndiye kafeja kamene kaka ndikabwino kwambiri kwa anthu amene ali ndi vuto lamaso. Okuti mwina samatha kuona pa screen kuti chikuchitika ndi chani. Ndiye kafeja kamene kamathandizira kuti azitha kugwiritsa ntchito foni mosavuta. Ndiye ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiye tionanso video study.